Илемлӗ фото е видео ӳкересси, кӑсӑклӑ интервью йӗркелесси, актер ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗпе паллашасси тата ытти те. Чӑваш Енре Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль иртет. Унта 32 регионти 250 ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Пилӗк кунра корреспондентсем ӑсталӑх лаҫҫисене, ҫавра сӗтелсене, паллӑ ҫынсемпе йӗркелекен тӗлпулусене, кино ӳкерес ӗҫ-хӗле хутшӑнӗҫ. Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем ҫулсеренех Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи пӗр шухӑшлӑ ҫамрӑк калем ӑстисене пӗр вырӑна пухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль ачасемшӗн уявпа пӗр тан тейӗн. Унта ӑста журналистсенчен ҫӗнӗ пӗлӳ илнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн илемлӗ те паллӑ вырӑнӗсемпе паллашма, ҫӗнӗ юлташсем тупма пулать. Ку Чӑмала медиацентр хастарӗ Софья Корнилова ҫак майпа виҫҫӗмӗш ҫул усӑ курать ӗнтӗ. Манӑн пысӑк аудитори пухас килет, интереслӗ рубрикӑсем ӳкерес килет. Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивальте ҫамрӑк журналистсене телекӑларӑмсем, ятарлӑ репортажсем, видеоклипсем хатӗрлеме, реклама, видеоклип, кино ӳкерме вӗрентеҫҫӗ. Паллӑ ертӳҫӗсем, фотоӑстасем, аниматорсем ачасене калаҫу техникин вӑрттӑнлӑхӗсене, интервью, аудиокӑларӑмсем хатӗрлес ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗсене те уҫса параҫҫӗ. Эпӗ ҫак фестивале ачапа килтӗм. Мария ятлӑ манӑн ача. Ӑна питӗ килӗшет. Эпир татах кунта килме тӑрӑшатпӑр. Ачасене ҫеҫ мар, аслисене те килӗшет. Эпир хамӑра кунта ачасем пек туятпӑр. Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивалӗн кӗтнӗ хӑнисенчен пӗри Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пулчӗ. Вӑл юнкорсен ыйтӑвӗсене хуравлама та хирӗҫ пулмарӗ. Калем ӑстисене республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн кун йӗркинче ӗҫсене мӗнле майпа шайлаштарса пыни тата чун киленӗҫӗ валли вӑхӑт уйӑрни кӑсӑклантарчӗ. Олег Николаев вара пушӑрах чухне уҫӑлса ҫӳреме тата ҫывӑх ҫынсене тимлӗх уйӑрма тӑрӑшнине палӑртрӗ. Регион ертӳҫипе ирттернӗ калаҫу ҫитес вӑхӑтра ачасен блокӗсенче кун ҫути курӗ. Фестиваль авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗччен пырӗ. Чи кӑсӑклӑ ӗҫсемпе палӑракан ҫамрӑксене асӑнмалӑх парнесемпе савӑнтарӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Юлия Адюкова, Николай Скворцов.